Kgomo tseo Basotho, kgomo tseo le manamane a tsona. Kgatisong ya kajeno re tlilo bua ka kgaka. Kgaka keng? Kgaka ke nonyana ya Afrika e fumanehang ka borwa lo hatata la Sahara. Empa kajeno dikgaka di fumaneha le dibakeng tse ding ntle ho karolo ya Afrika eo re seng re buile ka. Di na le masiba a boputswa bo lefifi bo mathiba a masweu. Dihlong le melaleng ya tsona ha di na masiba. Di na le lenakana hara hlooho. Dihlooho tsa tsona di mmala o mofubedu le ho boputswa ba lehodimo. Dikgaka tse tona le tse tshehadi di bonahala di tshwana, empa ha ile hantle, kgaka e tona e na le lenakana le leholwanyane ho feta la kgaka e tshehadi. Dikgaka di atisa ho tsamaya ka dihlopha le ho phela mmoho. Palo ya tsona sehlopheng ka seng e ka ba tse mmalwa ho isa ho tse makgolo. Ha di sela di rata ho tsamaya ho feta ho fofa. Di ka tsamaya dikilomitara tse 10 ka letsatsi, mme di fofa fela ha ho hlokahala. Di fofa fela ha di baleha batho kapa diphoofolo tse di tsomang, kapa ha di batla ho fofela difateng bakeng sa ho phomola bosiu. Kgaka e ja dimela, dikokonyana le diphoofotswana tse nyenyane. Dijo tsa yona di kenyelletsa dipeo tsa dimela, ditholwana, meroho, metso ya dimela, hammoho le dikokonyana tse kang dikgo, dikgofa, diboko jwalo jwalo. Ho diphoofotswana le dihahabi tse nyenyane, kgaka e ja dihoho, mekgodutswane esita le dinoha tse nyenyane. Maele ka kgaka. Maeleng a Sesotho re fumana maele a reng moila kgaka monomoro wa yona. Maele ana a hlalosa moikaketsi kapa motho ya iketsang e ka hara ntho e itseng ha le hara batho, empa e rata sephiring kapa boinotsing ba hae. Ho fihlela rabelana makumane a nena taba ya Sesotho hape nakong e tlang Basotho. Le lona bohle ba nang le thahasello ho neana taba ya Sesotho. Dikgomo Ha di bokwe.